Ҳазну аамҭазы Аԥсны аус руа иалагеит ашәахтә қәҵаразы азакәанқәа ҩба. Иҷыдоу ашәахтәи ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәа 1 инаркны иҿыцны ирыдыркылаз апатенттә системеи. Иазгәаҭатәуп азин хаҿқәа апатенттә система ишаҵанамкуа. Урҭ ишыршәац иршәалоит иҷыдоу ашәахтә. Азакәан ҿыц ахь иаҵанакуеит хаҭалатәи аусҭгалаҩцәеи ауаҩытәыҩсатә хаҿқәеи русура ахкқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аветеринартә усқәа рынагӡаразы, атуристцәа ҽыла рымҩаԥгаразы, ахәаахәҭразы, аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа музыкала реиқәыршәаразы, амаҭәарқәа рыла азыҟаҵарақәа рымҩаԥгаразы, убас егьырҭ аусҭгыларатә хкқәа. Апатент системазы азакәан ишьақәнаргылоит анаплакқәа русура, иҳәеит Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәа рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Александр Гәлиа. Мызкы, ҩымз, хымз, ну, 10 мзы рҟынӡа ишәар ҟалоит апатент, нас игәы ҭынчуп, уаҳа аӡәгьы дилакьысыргьы ҟалаӡом, избан акәзар, иареи аҳәынҭқарреи реизыҟазаашьа иӡбуп убра. Ашәахтә маҵура аусзуҩцәа рзыҳәангьы иаҳа имариоуп, избан акәзар, даҳдыруеит ауаҩы изаҳҭаз апатент, аус ахьиуа иаҳдыруеит, хымз рзыҳәан игазар, хымз ҳаргьы ҳҭынчуп, иара ишҟа уаҳа ҳнеиӡом. Шықәсык игар, шықәсык имԥыхны ҳнеиӡом. Апатент аахәара ашәахтәшәаҩы азин инаҭоит иарбоу аамҭа ҳәаақәа ирҭагӡаны ихатә ус амҩаԥгара. Апатент зго аусҭгалаҩ хаҭала аус иуроуп, иҟалаӡом иуск даҽа шьоукы адиԥхьалар. Иус иаҭаху ахарџь иара ихахьы игароуп. Апатент ԥыжәарас иамоу аусҭгалаҩцәа уи мызкы инаркны 12 рҟынӡа ҿҳәарас иаҭаны ианаархо, ашәахтәқәа зегьы заа иршәоит, уи алагьы 40% ашәахтә харџьқәа аекономиа рызнауеит. Ҳтәыла мрагыларахьтәи ахәҭаҿы акәзар, уи еиҳагьы ирмаҷуп. Очамчыра араион азыҳәан, Тҟәарчал араион азын, Гал араион азын иҵегь иазырмаҷу акоэффициентқәа ыҟоуп. Ара егьырҭ араионқәа рҟны шықәсык азыҳәан иугозар апатент, 60% ауп иушәо. Анҭ араионқәа рҟны шықәсык азын иугар апатент, 50% ушәоит. 10%-к рыла еиҳагьы имаҷуп уа. Апатент система иаҵанакыз анаплакҩы днеироуп ашәахтә аинспекциахь. Иҟоуп ишьақәырӷәӷәаны апатент аҭашьа аԥҟара. Аԥҟара инақәыршәаны анаплакҩы иԥхьаӡаны ирҭоит ихәҭоу ашәахтә. Апатент ахә анишәалак ашьҭахь инапы иадыркуеит абланк. Хаҭалатәи ахаҿқәеи ауаҩытәыҩсатә хаҿқәеи апатент аиуразы иаларҵо адокументқәа еиԥшӡам. Апатент система абри азакәан иақәшәо, днеироуп ашәахтә инспекциа аҟны, убра аинспекциа аҟны арзаҳал иҩроуп, иахнагоу зегьы адокументқәа риҭароуп убра, убра хәымш рыгәҭаны иахәаԥшроуп даҵанакуа, даҵанамкуа абри ашәахтә шәҩы. Абри азакәан иаҵанакуа афизикатә хаҿқәа, уи абри ахатә ҩнқәа змоу, ауадақәа аԥшьаҩцәа рахь ирызҭо аԥшьара азыҳәан, абарҭ роуп уа иаҵанакуа. Урҭ ирымазароуп апаспорт, ахаҭалатәи урҭ ашәахтә маҵура аҟны инеины аучет иқәгылароуп. Апатент система иаҵанакуа анаплакҩы ашәахтә инспекциаҿы апатент иоурц илшоит хәымш рыҩныҵҟа. Дарбанзаалак илшоит иҭел ихы иархәаны ишәахтәқәа шәоу ишәамоу аилкаара. Апатент ҿҳәарас иамоуп мызкы инаркны шықәсык аҟынӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.